Udah dibilangin masih ngeselin juga. Nih kalian ya, yang sering batuk, terus kalian asma atau sesak napas, bisa coba ini. Nih. Ini susu kambing etawa dari Etapitnya. Tuh. Untuk bahan-bahannya itu pastinya ada susu kambing etawanya dan ditambah gula aren, kurma, dan jahe merah. Yang dimana manfaatnya baik sekali ya untuk kesehatan kita. Buruan, karena lagi ada harga promonya khusus untuk hari ini aja dan di bulan-bulan ini. Cekot sekarang juga untuk susu kambing etawanya dari Etapit.